Нохчийчуьрчу таханлерчу Ӏедалан белхалошна чӀогӀа деза керла шо. Цунна кечбала буьйлало уьш лахьан беттан чаккхенехь дуьйна. Аллешкара диташ кечдо километрашкахь бес-бесарчу чиркхийн кочаршца. Ткъа керла шеран гӀалин тӀера база даима санна уггар а олучу статусехь хуьлу меттигерчу рейтингашкахь. Цуьнца цхьаьна керла шо даздар хьарам лоруш а ду. И деза де тӀекхочуш, социалан машанашкахь дуккха а акцеш хилира, сакъерарехь дакъа ма лаца бохуш, бусалба нахе кхайкхамаш беш. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан интернетерчу цу акцех лаьцначу хаттарна жоп луш ца хӀоьттира исламехь керла шо даздар магийна хиларх лаьцна тоьшаллаш дало. Цуьнан метта цо дӀахьедар дира, и тайпа хӀуманаш яздеш хьарам дерг а, хьарам доцург а хӀун ду ца хууш, къинош летош болу нах бу аьлла. Цул сов цо дӀахьедар дира, Ичкери йолчу хенахь а хӀиттора даккхий базан диташ аьлла. Кадыровс дийцарехь, цо леррина хӀиттийра керлачу шеран диташ массанхьа а, иза дан аьтто болчехь, массарна а гайта а, хаийта а. 2015-чу шарахь республикан куьйгалхочо базан уллехь Ӏедалхой дӀахӀиттийнера, цаьрга керла шо даздарца йоьзна шена байташ йоьшуьйтуш. Кавказ.Реалии корреспонденто хаьттира Нохчийчуьрчу бахархошка, хьарам хетий шуна керла шо даздар аьлла. Ас ладоьгӀна дуккха а Ӏелам наха бечу хьехамашка. Цара хьарам ду боху бусалба доцу деза денош даздар. Ца хаьа суна, билггал жоп ца дало соьга. Суна хезна бусалба доцучу деношкахь мегар дац иза даздечарах дӀатарвала, ур-атталла кхача кечбан а могӀарерчу деношкахь кечбеш боцу бохуш, дуьйцу 44 шо долчу Залпа. Цо дийцарехь, зуда даима а чохь хиъна Ӏаш Ӏедал ду керлачу шарахь. Ткъа хӀинца а хӀара ду аьлла цхьа а хӀума ца дира цо. 18 шо долчу экономикан, урхаллан колледжан студентан Асетан хетарехь, и деза де даздар дихкина ду, амма цуьнга хьаьжна доцуш самукъадаккха араелира иза. Суна хаьа керла шо бусалба нахана хьарам хилар. Амма хазахета суна цуьнца доьзнарг дерриг а, арахь долу хьал а, дог-ойла а керлачу шера ю. ХӀара де кхин денош санна дац. КӀоштан администрацин белхало Хьамид воккхаве веш ву керла шо даздарх. КӀезиг нах бу и бусалбанашна даздан мегар ца хилар дагадогӀуш. Кхечу гӀаланашкахь цу гӀуллакхца доьзнарг муха ду ца хаьа суна, амма оха тхайга далург дерриг а дира. И керла шо дара арахь а, чохь а, телефонехь а. Цунна юьстах вуьсийла дац, дийцира цо. 26 шо долу ГӀалитӀара вахархо Турпал Ӏела доггара баш тӀекхуьуш вац керла шо хьокъехь дино бохучунна. Суна ца хаьа, я хьарам ду, я дац. Цхьаммо а ма ца бохий вайга базан гонаш туьйсуш, дуккха а делане ритуалаш дӀахьо. Малаш-муьлш хӀума лелош хиллехь а, хьарам хир дара иза. Ткъа беза-бевзачаьрца цхьаьнакхетарна суна ца хета оха цхьа къа латийна аьлла, дийцира цо. 58 шо долу Зулихан теш ю керла шо исламо дихкина ду бохучух. Амма шен берийн бераш цу дезачу дийнах ца дахаделира цуьнга. Суна ца хета, суна хаьа иза къилахь дуй. Ас цкъа а ца даздина иза. Сан дас-нанас а ца даздина. Амма берийн берашна ас совгӀаташ дийкъира. Царна школашкахь луш дерш совгӀаташ ду олийла а ма даций. Уьш ладоьгӀуш ма Ӏийний оцу деза дийне. Суна ца лаьа церан дог дохо. Зулихана боху, ша долчух кхетор ду бераш уьш даккхий хилча. 38 шо долу ГӀалитӀара Ахьмад реза вац керла шо даздар хьарам ду бохучу интернет-молланашна. ХӀора шарахь меттахбовлу и интернет-молланаш. Церан агӀонашка хьаьжча моьттур ду, царал бакъахьа нах кху дерриг дуьнен тӀехь бан а бац. Нагахь даздан шайна ца лаахь, цхьа а вац цаьрга иза дайта гӀерташ, эргӀадвуьйлу жима стаг, яздо Кавказ.Реалиино.